Estamos haciendo este video motivado de que se ha visto últimamente que en TikTok mucha gente está subiendo videos en donde muestran que para no roncar durante la noche y no molestar a su pareja, se ponen tape en la boca, de manera que la boca no se puede abrir. Y según están explicando los médicos, esto es muy dañino porque mientras uno duerme se abre la boca, ¿cierto? Para poder respirar mejor, mientras la respiración por la nariz se vuelve mucho más lenta. Ahora bien, al nosotros taparnos la boca con el tape e impidiendo de que se abra, entonces la respiración es solamente por la nariz, y cuando la nariz comienza a respirar con, podríamos decir, tomándose más tiempo entre una exhalación y otra exhalación, entonces para esas personas que padecen de apnea del sueño, es un verdadero problema que puede llegar a ser hasta mortal. Por lo tanto, los médicos están sugiriendo a todas esas personas que están diciendo de las bondades de ponerse tape en la boca, que es malo porque el anhídrido carbónico se aumenta dentro de los pulmones y eso puede llegar hasta la muerte. Puede provocar que una persona caiga en la inconsciencia, que se desmaye y nadie puede hacer nada por ello, puesto que mientras uno está durmiendo y no tiene el tape, la boca, como dijimos, se entreabre y por ahí entra el aire complementario que la nariz no está respirando suficientemente por no estar activa. Trabaja, pero más lenta, más pausada la respiración a través de la nariz a medida de que el sueño se va haciendo más profundo. Por eso estamos haciendo este video corto para decirles que no imiten a esos que hacen en TikTok la invitación a ponerse tape, taparse completamente la boca. Es peligroso y puede llegar a ser hasta mortal. Así es que les damos esa advertencia para que no imiten eso, sobre todo aquellas personas que tienen problemas de apnea del sueño, que pueden caer en la inconsciencia, como se dijo en un comienzo. Gracias por llegar hasta el final del video.